Kadam nanglitum. Pinaan Karbi Youtuber dulu. Lapeng ke akimi keklem ji tum semet dopik lang. Channel Klobong Good Life lom pinangan akimi Youtuber tum han kithan pun a video semet dopik lo. Like how to create YouTube channel, real truth of YouTube, 5 mistake of YouTuber lapeng ke how to be successful YouTuber lapeng kaprek dopik lang. But still pinaan akimi YouTubers tum kachinine ka confuse pon atum dopik lang. Lasi nanglitum jong sila hai video lang le lang putang te link description long sedolo. Nanglitum jong si YouTubers YouTube claiming tu putang tela hai video lang nam si keme nasi pini chithan polo nang YouTube lom pinang an akimi YouTubers tum ka confuse pon alam nasi to tangte video le tangcheng pon thulo na pinang an tum YouTube claim pangcheng lo putang te Google AdSense men tu sinang lepo lapeng ke kosong si apply nang po lapeng ke YouTube kosong si monetize nang po lapunang karjo tum dopik 1000 subscriber lapeng ke 4000 watch hours lele apram phet tak kosong si Google AdSense apply nang pop pun karjo tum dopik lasu video pathang nili pinang an ke than pon dolo lasi nali channel 1000 subscriber lapeng ke 4000 watch hours lele apram pen ke nali channel monetize no lapen ke nali tum Google AdSense tamai apply no lapen ke nali channel 1000 subscriber mate 1k subscriber playing adlo pusitame nali channel monetize no lapen ke Google AdSense tamai apply no lang athe 1k subscriber chot kalisi nangli channel long 4000 watch hours 4000 watch hours means nangli channel nangli video bang nang kilang pilok ghonta suri pli an nang kilang pibang donangji ghonta isi hini ke thom pharo isi suri isi chot kali ghonta suri pli an nang kilang pibang donangji nangli channel 1000 subscriber la pege 4000 watch hours chok elo playing elo protangte ansi nangli channel monetize keklem ji fan long po monetize claim tang alo lapen nangli YouTube channel monetize YouTube pe nai proof elo protangte ansi nangli Google AdSense create pon long po Google AdSense monthly apply long po punaka jutum dopik ponta Google AdSense le ka apply nang jikali Google AdSense pin si ka apply na Google AdSense ke nangli channel jong si monetize tang alo monetize approve lo protangte amithang masi Gmail message nang le po Google AdSense secret pit po nangli channel tangka earning pangcheng lo protangte Gmail dong message nangli bompo update dum bom nang po laso si nangli pan card lapani address hai steme chipidun pame nang po nangli channel pen $10 an earning playing elo protangte an si nangli tum Google AdSense pin fan apply long po laso hello a Google AdSense pin ke $10 an lele tikke nangli tum labangso Google AdSense pin fan sitame apply long le labangso AdSense pin nangli tum apply det pen nangli elo protangte nangli tum YouTube pen keklem nangji aron atang bangke chok lo onke chok pamelo lasi YouTube apathang nil phanangkar juvel message na ki people atum an I hope laso video nangli tum kachinine adim stame thek ponlo chini ponlo pusi ning the ponlo lasi pini video ke lansi kang tom polo see you in next video thank you so much bye bye kadom